Umviriza, si kuvuga ngo ndiko ndamucitsa. Jamaa yako kweli, ndugu yangu. Ah, no, uwo mujama Singuye. Tekana kwanza. Rekani. Tekana. Rekani kikabera. Uwo nkubita. Rekani kikabera. No, nkubita, reka ndagusumbya amafaranga. Nta mafaranga ufise, iri fo kwibaje ndamubwiye. Wose usabye amafaranga. Ndagusumbya amafaranga, ndagusumbya n'igihagararo. Ariyo mpamvu rero washimye Wenda umviriza, reka ndamusigurire fresh. Icya mbere, ndagusumbya amafaranga, ndagusumbya igihagararo. Shaka umudemu uwo ari we wese ndamuzana, nawe yoba ari umugore w'umuntu ndamuzana. Reka sindakumene. Ni mushwari mufu. Reka Sasa sindakumene. mani, acha nimpigie chamamare. Mwamuri bibiri. Ibintu uko bibi. Ah, musirani hihi mumangari murabone mugwane maze musa kuri akabongende yicaye. Baba. Urafise ingufu kweli zo kushobora uwo mukobwa? Sohoka hanze. Urafise ingufu? Soke maze ifasi ifaya intambara je mbona umengo iraza kuba jukes. Soke cyangwa Mama yake na mama. Braza, mtolee huyu mtu. Soke yicaye. Juma Jukes, my name Alvin Gucci, Janjalao Sharpshooter, the morning star of the way from Burundi, Bujumbura, abakozi b'Umutananirwa TV, mwameze fresh, nizera ko mumeze neza ku mpande zose z'isi. As you see me, I see you too. Bakunzi b'Umutananirwa TV, reka kwanza tubanze tubasabe imbabazi cyane kuba mwari mumaze iminsi atari mike mutatubona ku rubuga, aho mwari mumaze iminsi mutabona ibiganiro vyacu, aho hari akabazo ka technique kari kahabaye, ariyo mpamvu mutashoboye kutubona kumbonesha kure ya Umutananirwa TV. Bakunzi Umutananirwa TV, murabona ahantu ndi muri quartier ya Ngagara, aho mfise ubutumwa budasanzwe nje mu gitero sindamusiga, aho umwe mu basanzwe bakina comedy ariwe Gapande, mfise gahunda aho yarambwiye ko nkeneye nk'umumenyeshamakuru ko bashobora kwishikira afise ikintu akeneye ko twoyaga, ariko rero ndiko ndagerageza kuraba ko nomurondera. Sasa Juma Jux, ndi kumwe na Juma Jux, niwe abaha ama image ameze neza. Ndiko nterefona Gapande ndaye ko nomuronka. Anyadrese ambwira ahantu ari, icyo bacita igitero sindamusiga. Ndabibutsa ko my name is Alvin Gucci, Janjalao Sharpshooter, the mon hano Gapande, yo Gapande, gute? Ewana, sasa je nazimiye muhungu, ndi kwino kwikaburimbo, ariko ahantu hari darapo ndahabona, ninjira nahe? Akabarabara k'ipave kaduga. Aha. Ah, ndugana kakabarabara k'ipave, aha mbona hariko inani itagisi. Sasa wewe wagaza abaja he? Ah, ni uri kuri ya modoka? Ah, okay. Sawa. Bakunzi b'Umutananirwa TV. Jose akabarabara nakanyene. Sawa sawa. Yes, bakunzi b'Umutananirwa TV, nababwiye ko iki ni igitero sindamusiga. Sinzi impamvu yatumye Gapande anderefona, ntituzi ibintu nyamukuru akeneye kutubwira, ariko nk'abatananirwa tutigera tunanirwa, tuba turi ku mwanya kugira tubahe exclusive nyinshi. Gasha umuntu amaze kumbwira ngo niruke ngo nihute, ariko haba iki gasha? My brother, mambo ni aje? Safi sana. Eh, gaga nazimiye kaka. Ah, ntihari hagoye kugenekereza. Mambo ni aje? Hari horoshe kweli. Fresh. Safi kweli, ni sawa tena. Kumenga uri mu maganyaga, ndugu yangu. Man, amaganya n'umuntu biragendana waraye. Yego kweli. Oya, kwanza tora, kwanza banze wambara aka kamicro. Ya turabe ko twoyaga. Ni hatari, man. Twoyaga fresh. Ni hatari kweli. Ibi isi. Braza, wabaye iki kumenga uri mu maganya Isi, braza, ni menshi? hatari. Wallahi. Ah. Ega je nabonye appel yawe, nari muri ville. Jajo ajya wantelefonye. Sasa ujamaa vipi, yabaye iki kumenga karavuga umuntu ijwi ridasohoka neza? Sasa bikwaye? Man, bantwaye umudemu wallahi. Bakuriye umudemu? Eh, bandiye umudemu kweli. Man, hari amakuru mpejeje kuronka yuko umudemu wanje. Ko umudemu wanje namutelefonye namubuze. Muga hari amakuru ndose yuko hariho kagapande, man, kagapande kamwe ese agapande n'agakuri. Kuko agapande ni jewe. Gako komanda cha? Oyaye, n'akandi bakitwa ngo ni Goriyati. Urumva? Ah, Goliati. Maze kubona mumaze imisi mukorana utuntu nyene. Tumaze imisi dukorana. Utu video, Utu video, urya nyene muta warahi umudemu wanje hari amakuru ubu nyene mpejeje kuronka yuko ari kumwe n'umudemu wanje, kuko umudemu wanje namuronde namubuze na telefone yiwe. Eh, Juma, ubizi affaire tujemo. Man, man, ubona ngo hano none ngaje urabona ngaha aha ndi, urabona ahantu yicaye aha nyene. Man, ndahamaze amasaha 2. None ayo makuru wowe wayakuye? Ahubwo rero ndakwereke kugira ngo ndakwereke yuko byose ari ukuri, sivyo? Uriya mu modoka ndakujane ndakwereke ahantu bari, ahantu bampaye. Bakubwiye ko ari he? Ari kwa Camamare. Eh. Goliati? Goliath ari kwa n'umudemu Camamare, wawe? N'umudemu wanje. Man, ndababaye wallahi. Juma Jux, izi affaire. Man, waza umudemu nawe. Izi affaire ni kibazo. Waza umudemu kugira ya. Man, ibyo sima byemera, tugende ndakwereke. Ntaza ari kugabanya ishavu. Oya. Urisire kuba urisire yuko twava tumuronga Wewe wawe. uriya mu modoka nta ngorane, ndagushika n'ahari nawe. Mama yake na Mama Mama Jux. ibintu byose nawe ndakwereke, ndagushika n'ahari. Kiba cita igitero. Byose biriko birabera. Kiba cita igitero sindamusiga. Tugende Mu gapande bamuriye umudemu. Tugende niwo. Twende, bras. Niwo byemera. Twende kwea. Ai. Iyi rero ni hatari kwe. None wowe ninde yaguhaye amakuru gamze? Man, jewe amakuru je nyene neza nayarose sawa. Inkuru irutwa ni inkuru y'imbarirano irutwa niyo wiboneye. Reka tugende. None bakubwiye ko ari kwa Camamare? Kwa Camamare. Kwa Camamare ni yari, reka tugende. Jux, ingia Jux. Njia tu. Oya, injira mzee. Injira. Oya, injira, injira, injira. Njia tugende, Reka bras. tugende. None byagenze gute, man? Ni hatari kwe. Man. Tu ni birefu. Ubu nyene Oyo gaga fresh. ubu nyene bampaye amakuru yuko ari yari, reka tube tugende. Abantu mujama bamuriye umudemu kweli. Angiye yagutera igitero. Reka ndabereke iri bara n'ukuri kw'Imana, ebana ibara ryaraguye. Je nukuri sinovyemera. None umuntu yaguhaye amakuru yo barinde gasha. Mubonye ngo agiye kwa Chama. Reka Goriyati, none Goriyati ubona hari ahantu yogenda mw'ibarabara ngo bakamuyoberwa? Oya. Cyangwa umudemu wanje ninde yomuyoberwa? Amani joje mudemu wanje abo bose bari bamuzi, nta muntu n'umwe ataramuzi, sivyo? Goriyati yego nake. Seki Goliath gasigaye kagusumbya imitahe, niyo mpamvu kitaye ko kwidemu. Kajya ndabera kajya gakore ntuzewe undabi. Saka gasigaye kagusumbya amafaranga. Abademu bo muri iki gihe ata amafaranga ufise. Jewe gapande. Reka ngende ndakwereke honyene ndamumara amaze, je ndakwereke yuko je ata mudemu je nobura. None nk'ubu usanze atari ivyo bakubeshye? Oya, reka ngende je ndamumutana wanashaka. We reka ngende je ndamumutana wanashaka, je muganda ndamwereke yuko byose bishoboka kandi yuko atanandusha n'amahera. Ega je nabonye unterefone wa mzee. Sache ndiyumva none gapande kwa nerefona nishavu ryinshi ngo nyaruke nyaruke. Ibi bintu. Eh? Je burya rero sarindi na hafi, burya narinze no guhamagara Jux ari muri bindi bintu vyiwiwe. Avuye bana, reka tuje kuraba uyu mwene wacu turabe. Merci sana, merci. Umve ikibazo yarari. Urageze neza kungamburukira kwera kandi abereka aka kamaramatsi. Kwa Chamamare. Chamamare abanga. Ca mama araba ngaha. Jokes. Ziafere ni hatari kwe. Ziafere ni hatari kwe. Bakunzi b'Umutananirwa TV, urabona yuko je banterefonye mba ndi faster. Ibintu nk'ivyo je na Naha nyene. Naha nyene tugenda ndakwereka. Hatari kwe. Ingo, Toa telefone yawe boss. amatelefone yawe. Hodi. Jewe rero ibintu nk'ibi je narabihevye ariko Yaba jama no kugara ntibugaye. Niyo bari. Ko nawe ashaka kurura. Goliath. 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 Saga bakubeshe mzee. None ko umuryango wugaye. Goliath. Oyo Abo ngasi bo bari. Ruguru. Eka manje ni sawa Goliath. Nibiki? Uraza vipi? Buraza vipi? Safi. Safi kabisa. Ehe, kudodora umuryango nibiki? Kore umviriza rero nakubwira wa muntu w'Imana. Goliath je ndasabye. Nukuri kw'Imana ndasabye ivyo bintu bambariye nibyo. Ibiki ibintu bakubaye n'ibiki ngaha baza bakubaye. Kaka wabonye kwanza kamera ega Ntabwo nga turi direct. Tuko direct. Jewe man ndabaza man Tuko direct. Nukuri ivyo bintu numvise nibyo cyangwa si ibyo je mbahimbariye. Umviriza yenda kugira nkubu. Nyamba wihenze umuryango ngaha. Gasopo. Ivyo bintu bakubarira na. No, gusubiza inyuma. Muri Goliath none wewe. Je nitwa Goliath. Wewe ni Goliath. Je Goliath mbona. Apre. Mbona ari kibazo. Kaka. Sasa. Mani mwe batubwiye ko wewe uko na demo wake ya ujamaa. Uri kumwe n'umudemu w'ujamaa bro. None uwo mudemu amubona hega. Nagera mu cyumba arabe. Goliath je nakubwiye ikintu kimwe. Na mimi ndasubiyemo nawe ndagusubiriremo. Man ivyo bintu bambariye nibyo cyangwa si ibyo. Nakubwiye umviriza rero gapanda ndakubwiye. Kandi mwari abagenzi man. Uyu n'umugenzi Fafi. Mugize ndeka aradedemba ngaha je navyo nkeneye. Ivyo bintu bakubwira ihariya. We nakweretse n'icyumba genda urabe kumusanga. Uko na demo wake braza, sio fresh braza. Goliath sio fresh. Jama Urabona? Vina mtu wangu. Oyo. Oyo. Wewe kaka, wewe. Kugira vyo. Oya rindira kwanza turabe ndugu yangu. Rinda none narindi. Jokes. Man, yatujire. Bado kule. Yareka akira chatu kama ni kweli. Sarikosa. Sarikosa. Ariyo mudemu wanje zinga. Soro mudemu. Umudemu wenye Soro mudemu. Yinjiye muri shamba. Turacadodora ni Turacadodora ni baruguru. Genda yose amakuru yuko Genda kuri rya ishamba, rya ishamba rero. Genda. Ukabura uwote ndakumenya. Tari kwe. Ari uri he? Ari he? Wewe tupige hodi. Iyi ndiyo. Ari he? Ura muri toilette ni mara yegere wagiye muri. Ari he nga? Ari he? Iyo si toilette, iyo si toilette. Toilette si yari. None ikintu ushaka ni giki? Ngoja ulindia kwanza gatuinda dute. Atudodoa igeyo ari ndani. Nari Waruryamye. Nariryamye. Nari chambre si sishobora kuryama. Jokes ni hatari kwe. Hatari kweli. Hatari kweli. None umviriza. Urashobora so kumucitinga umujama wawe kweli. Jamaa yako. Banza unyumvirize kwanza. Jamaa yako. Umviriza. Sikuvuga ngo ndeko ndamucitse. Jamaa yako kweli ndugu yangu. No. Umujama Singuye. tekana kwanza. Rekani. Tekana. Unkubita. Rekani. No, reka ndagusumvya amafaranga. Nta mafaranga ufise. Iri foto yaje ndamuge. Usumvya amafaranga. Ndagusumvya amafaranga, ndagusumvya n'igihagararo. Ariyo mpamvu rero washimye Wenda umviriza eka ndamusigurire fresh. Icyambere ndagusumvya amafaranga. Ndagusomvye igihagararo. Shaka umudemu uwo ari we wese ndamuzana, nawe yoba ari umugore w'umuntu ndamuzana. We nta n'ico na mbere wewe. Ko munangana gashaha? Eka, kungana birasanzwe, je turangana mugani ndamusumvye ubushobozi. Ubushobozi bw'iki? Bw'amafaranga. Bwo umugore, uri umugenzi. Nuko mumubiti. Ko uri umugenzi. Mumubiti. Uri umugenzi. Ubwo nikazima mubonye singuje. Baba akana kusumbua sana. Kulia tunamuona Akana demu wako. kusumbua, bro. Ah. Muramboneye ibi? Unamuona? Akana kusumbua sana, man. Vitu gani? Sister ingo kwanza. Muramboneye ibi bintu? Banzuzi. Nubwo bwo ko ndamukozeko. Hari icyo umukozeko. Muramboneye ibi bintu? Oya, nimushwane maze, nimusipigane. Musipigane. Brother. Reka sindakumenya. Nimushwane mufu. Reka Sasa. sindakumenya. Mani, acha nimpigie chama mare. Muramboneye ibi bintu? Ibintu ko bibi. Brother, hano no gukaba. Ah ah, musirani hihi. Mumangana. Murabone mugwane maze. Lindira. Sasa none Goliath. Kwani unakubali, kwani unamnani rafiki yako? Brother, mimi nilimwambia namsumba. Ndamusunza Rafiki amafaranga. yako kweli. Ndamusubiza amahera. Ikibagiwe coco ni imitahe naguhonzeko. Kugenda ni kimwe, mugabo imitahe yanje kuvuga yuko woyicikana, ico kintu coco nicokunda, kuko ndababaye kandi urambabaje umutima wawe. Rafiki yako kweli Goliath. Mgenzi wawe kweli. Arimenya. Urankomeretsa umutima wanje. Ndakurusha byose. Kugeza murambone. Ndakurusha byose. Wone ngura umugenzi. Tekana. Je telefone Tekana. Tekana, tekana. Uzi kunzunguruka inyuma ngo nkwantu umugenzi. Tekana. Uramboneye we. Abo niwagira niwo ntizomutora. Ibikuri. Oyo, chama mare. Urambone je, urambone. Oyo boss. Urubahutse nyene wavutse mu nkoko. Kimeze gute mzee? Urubahutse wenyene wa Goliyati, wa Goliyati nyene, urubahutse nyene wahura mu nkoko. Inde. Mvira mu nzu. Ndakuvira mu nzu. Mvira mu nzu. Ndakuvira mu nzu jewe. Mvira mu nzu. Nani ano? Aje ndi mu rwamo rurenze mzee. Ndagusubiriyemwo, nukuri kwima ndagusubiriyemwo. Ewa, je ndi ngahi wawe. Ntagire iki. No guterwa akaga. Urandekura. Ndi ngahi wawe, hari ikibazo kiriko kirahaba muri uno mwanya. None baje gucwanira ngaha mu nzu iwanjye. Aho Gucwanira mu nzu iwanjye. Bimwe mu bikuri musanzwe mukorana. Imesho yaza amahera mpora ndazigura. Hari Benshi batamera muri hari Agatsiko. Goliath ngo yavushije umudemu ngahi wawe. None wowe nyene uri umuntu w'umugenzi, uranzungurutse inyuma, uranzungurutse neza, urankuse ku ntoki, idemu yanje uramuhevye, urajanye, eh? Mukaze mubona nga ntimubona. Sha yewe, wazi ibintu nahanda muhuze. Mzee, gapande ya telefone. Wewe. Ivyo Ambwira yuko umudemu wiwe ataramuca. Bivana mu nzu uri ibyabo zice urabitse je nuko Kandi no ngo ari kwibura iwawe ngaha Kesha muri iwawe. je urabitse je ntubana je cyo je uraje uko cyo cyo je ntubandanye cyo mvyo. Oya, kandi tumufasha ariko ntubandanye cyo reka tumufashe n'ubundi. Turitsa je cyo gusambura cyo, kuko uwo mutima nari naramuruhiye kafi cyo nubwo namukuhebe naramuhiye, kandi ubona nabyo ibintu nahora ndabyo wowe byizo furose wewe ngunda wowe byizo furose wewe ngamuhindurira. Nga Kuranga. Goliath, cyamamare avuze ko yagusize. Cyamamare avuze ko yagusize ngaho uri wenyine. None bigenze gute ngo uri kumwe n'umudemu, braza? Ega Goliath, ngo turi kumwe cyamamare. Ndakamongora, ndakamongora, ndakumena iki mpore iki aze kumfasha iki? Yego, Cyamamare. Nabuze cyamamare, nabuze. Cyamamare. Kweri kuko ngaho iwawe mbona aje umengo gukora iki cyamamare? Urumengo imvurugu ziri ngaha zirarenze. Mbese cyamamare mu muhagaro ngo akora iki washizeho kuki imbeho? Ebana, wewe uratanga inzu, kumbe umujama akiyazana umudeni. Yashatse. Sawa. Bizarenda kubwira. Umbwira iki? Ukuranyumva Umbwira neza. iki? Umbwira iki? Umbwira iki? Sasa Urabona braza ko ababosi Umbwira iki? ntibagwana. Sha. Baratekana. Ndagu- Ngo no kuzanira imbwa zitanu zikakurya. Ndagupomba inkumu ndazucuba muremure. Braza, none na Goliath, uni jamaa yako vrema ukamurya umudemu kweli? Kurya umudemu? Ukamurya umudemu. Abana basaze uko banyeretse hapa bro. Vitu gani? Ari umudemu wiwe, braza. Vitu gani? Ari umudemu wiwe, nubwo wowe umusumbye amafaranga ariko. Je namusubye amafaranga, namusubye n'igihagararo. Niyo mpamvu uca umurya umudemu. None ndamusubye igihagararo cyose ashaka iki? No mudemu. Mbega agakuri ubona kandi kaka aka gakuri ubona kandi. Juma Jux. Undusha amahera. Cyamamare ambwiye ko ajeju. Ndagusubye na fresh, ndayikubariye fresh. Janose. Urya n'umudemu wawe ngo aho yicaye. Namuhejeje. Wagize nde? Nahejeje. Kakunda kabonge nani? Je nusa kunda kabonge nanje. Urafise ngura goreta, urafise. Je nusa kunda kabonge nanje. Baba. Urafise nguvu ko ari zo kushobora umukobwa. Sohoka hanze. Urafise nguvu. Soke. Maze ifasi ifaya intambara, je mbona umengo iraza kuba Jux. Soke Mama yake na mama. Braza, mtolee huyu mtu. Soke je. Asira braza. Soke. Asira iri ni shavu none gashaho kumugira mudemu wiwe. Mimi nilimwambia kama namshinda pesa, vingine vitu gani? Ah, none ugomba kuvuga yuko Gapana ata nguvu afise zo gushobora ujya mudemu kugeza aho umutwara umudemu wiwe. Man, unkoze mu mutwe, man. Unkoze mu mutwe. Unkoze mu mutwe. Ah, no kujya. Ah. Braza, ntuzosubire na mama nigera nkora mu mutwe. Ndetse wewe ntaza yumva niyo uturuka. Ewe ndakunyunda. Aferi ni hatari kweli. Amkura demu rafiki yako kweli. Vitu gani we bakia huko? Nibiki nusubira kunjira ngapo. Ibi nibiki ndimo ndabona ngaha. Sawa mama. Wahaifasi yo kurya umujama andira umudemu wanje. Andira umudemu wanje. Chamamare. Izi aferi ni hatari. Uci ibi bintu. Andira umudemu Ibintu wanje. murimo ni Urabone usika Siri telefone. amakano nawe urungura umugenzi. Je mujama je ndamambi wanzi imikro ibi ni tu. Yambika uwo. Ibi ni tubimenya. Je kubera je ibibazo noguma. Ibi tubimenya Umuhungu wanje je sindi umugenzi. Chamamare. Aba ni abana banje aba. None hamuyu nawe. Wewe ejo. Hamuyu nawe ku mugore, ku mudemu wanje. Wewe kwanza uba ukwiye kubaho. Ku mudemu wanje. Mukuru wawe. Ndabira. Ndabira, ndabira. Turamukutana. Ndabira, ndabira. Ndabira, ndabira. Ngwari gusa ni mweswime. Wamuhejeje. Je gapanda telefonye yuko umujama. Wewe ko nagusize ngaho uri wenyine. Murabone. Urazi jewe je mu bihe mba mbaye ngaha, urari ibintu bimwe mu buzima umuntu aba akeneye. Ko nababwiye muze mukundane. Ego, turakundana, muga umuntu yavuye iyo ava akaza kuntera urwama, akaza kuntera Dukundana dusangire amacu. umudemu. Dukundana dusangire umudemu. None mudemu yanyemeye bro. Wambwiye ngo iki? Ya. Wambwiye ngo iki? Nakubwiye iki? Nakubwiye iki none jewe? Wewe ko wambwiye ko udakunda. Jewe. Nakubwiye Nawe uzanye mu by'urukundo. Nabikubwiye cyane. Nabikubwiye. Uramushigikiye Chamamare. Aya ntamushigikiye muri aba. Umushigikiye uyu. Uyu yambwiye ngo nakunda. Ubu nawe yambwiye yuko adashobora kuryamana n'umukobwa. Ya nta nguvu afise ntahagarika. Nta nguvu afise. None iki Urumva? rabe. Ubu nawe yambwiye ko adakunda. Wanyine kugira Afise bugurure. abakobwa benshi. Raba kugira bugurure. None wewe byaje gute iyi nduru izi mu ngaha bro? Nimubwize ukuri kandi Bose. kandi ndabapakurura. Reka Urazi ko reka ndabakunda. ndakubwize ukuri basi. Ni nkuko nje nakubwiye ubwa mbere. Ndabapakurura. Ego, ivyo ndavyumva, nta ngorane. Urasa bakaguhinda Urazi iyo ugaca uzana twagutoye. umudemu kweli. Urazi iyo twagutoye, nawe urazi iyo nagutoye, urazi iyo nagutoye, uravyibuka? Umviriza, banza unyumve kwanza, manze nisigure. So jewe urazi je sinoba ngaha maze ikiringo cy'imyaka 2 cyangwa je narakora icyo nkoshaka ko nyamwe umudemu yanyemereye nabikoze. None wewe nyene umudemu wewe akuvanga gute kandi witwa ku wamavuga? Ahubwo nyine nyamara umusheri yakuvanze kubera icyo yemerera iki kandi umusheri wiwe. Ubona ko arimo arakurusha ese. Chamamare iboneka we Chamamare no kumushigikiye. Nta uramushigikiye. n'umwe noshigikira muri bose. Aramushigikiye. Nta n'umwe noshigikiye. Yewe namuhaye n'inzu. Ubwo bose none abakubita mwese. Namuhaye n'inzu. Abakubita. Namuhaye inzu. Namuha n'inzu. Wene wamuza ngaho. Oya tese nakubwiye ko je nawe sema yuko. Oya kari ngaha. Ko yaje ngaho. Tese nakubwiye ko je nawe sema kuri je ko yatari ngaha ayi. None igihe yaza uyu Yaje wenyene. yaje wenyene. Uriya ati we nawe wazanye umukobwa gute? Ngo ngaha nyarahiye. Ubwo mumbarire ikintu cyatumye uzana umukobwa mu nzu iwanje. Wenda we tubanza nawe amaduhereza n'uyu. Nawe igituma wajuzanye aba bantu baza gukamera muheri. Sasa ndangwe baraguhinda. Jewe Hari abantu babona baza gukamera muheri wanje. ninde? Kandi wewe nzokuvuna wewe. Raba mumvika. Banzurindire. Je kumuzana uyu Wewe nzokuvuna. kumuzana Wewe wewe kumuzana je yashatse utampamagaye. Ninde wewe kurika none kurika Kutamamagaye. wewe kurika umuntu wewe karika sema. None kutamamagaye Wewe ndabiheze, kutamamagaye ndabiheze. Wewe Wewe wacuzana abantu ze bakamera. Ninde? Ndabikoze kubera ukuntu umudamu wanje. Ndakunda. Ebana. Je ntunika. Inde. Sha je Wewe kutamamagaye. Murabyumva. Muravyumva? Ntitwakubiheza. Inde, urafise Twakubiheza. Ah, sawa, urafise uruhara rero. Urafise uruhara rero. Urafise uruhara je yuko kugira ndire umudemu wanje. Kugira ndire umudemu wanje. Yaba Goliyati. Biraboneka ko umushigikiye. Yaba Goliyati sindamushigikiye. Sawa. Yaba n'aka gapande sindagashigikiye. Ni kare kuza kubazana, kubatelefona kabazana. Je gapande cya telefone yabwira umudemu. None ko reka atamamagaye, je ntitwari kubiheza. Ntitwari kubiheza. Mubi. Okay, we kutambara rero, we kutambara kote Goliath yiko ari ngaha aye kandi ari kumwe n'idebo. Wewe wa uje Wewe ngaha ariko namubwira umudemu wanje. Uje ngaha namubwira Goliyati. Natekane, tekana. Nuko Biranatwengeje. Tekana, ubushobozi bwa Sasa. Bana, nimundeke. Sasa gapande no Nimundeke. Ega je bamagaye kugira batwumvikane. Sigara nabo, umviriza, je kundira umudemu, je arukundira umudemu wanje, je bamuri kandi uwo mudemu namuhetse. Mwaconze icoco we. Natekane. Sha wote zo. Chamamare. Chamamare. Oya, chamamare. Wowe ushigikiye igisuma. Oya, wowe musanzwe. Oya, wowe urashigikiye igisuma. Nakubwira. Sivyo, wowe urashigikiye igisuma. Yakuriye umudemu abakurusha. Musigarane rero, je nimundeke. Nakurushije. Nta ngorane. Nta ngorane, je nimundeke. Nta majambo ufise. Nimundeke. Chamamare, urabona yuko Nawe uri kumwe n'umusheri wanje. Oya ko jamama urabona ko umenga urafise aho ushigikiye, bro. Urumva wowe urashigikiye. Negeza kugishigikira. Washigikiye Goliyati ko azana umudemu. Yamuriye umudemu. Chesi kwanza. Wamuriye umudemu ni intare waraye. N'amajambo ntateka. Kandi uranashigiye ko ibino bintu bibera iwawe. Abari wanje turaza kubisubiramo. Gusa yamuriye umujewe wamuriye umudemu. Wamuriye umudemu petit yawe. Natekana, ibyo namushyize byose natekana. Ubu uravyemeye yuko Brother, namuriye live. Wamuriye Nambere umudemu. nasize na phone live niko ndamurya. Urazani hatari si affaire. Sasa Jux, fanya aje? Mbona gapande anaenda? Nibigarukire ngaha. Chamama, kandi wowe wataye sawa, ariko wowe watanze inzu bakaba barinze kumuhamagara. Wenyene namusize ngaho, turaza kubisubiramo. Erega aba ni abana banje, turaza kubisubiramo, ndaza kubahuza. Bakunze Umutananirwa TV, n'uwaduhamagaye ngo ye arigumuye aragiye. Sasa ntituzi. Akabango karakaze karagaruka, turabisubiramo. Juma Jux behind camera, bagumane natwe, tugiye kubaronderera amakuru neza neza kugira tumenye ibi bintu kungene bimeze muri rusange. Ntitwigera tunanirwa keretse iyo twigirishije.